Horas ma banta haganupan, horas hubani bapa inang na i rumah, horas hubani nasiam orang tua nami lansia, horas hubani nasiam na maposo, sonai dakdanak nami na sikola minggu. Sadari on ai ma minggu pa-14-kon dob Trinitatis, ai ma 4 Oktober 2020. Minggunta sadari on ai ma topik dos i lobei ni Tuhan. Halani ai, arap uhur nami hun gareja on, bani nasiam hita haganupan, ase dear dihuti hita pamujionta pakon pandoningta hubani Tuhan bani ibadah sadari on. Halani ai pasirsir hita uhurta, ase dilo hita Tonduy Napansing mangajari hita marsombah hubani Tuhan. Ibere hanami panorang, ase martonggo hita ibagas uhurta bei, bani iananta bei, bani na saat teduh sejenak. Saat teduh ipungkah hita. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, pakon Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Marolob-olob anjaha marmalas ni uhur do ahu bani idop ni uhurmu, ai ilayakkon Ham do hadoyukonku, anjaha iboto Ham do hasosakan ni tonduyhu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata parkuasa, simada goluh nami, roh do nuan hanami marsombah hu Bamu, na dob mamilih hanami haganup gabe kuriaMu, na mambahen gabe parsimada hanami bani haluahon in. Halani ai, ibagas uhur na marolob-olob do hanami roh hu Bamu, mardingat ganup holongMu na banggal in. Tolong Ham ma hanami Tuhan, ase totap mardalan bani dalan hasintongan ampa hapintoronMu in. In ma tongon na gabe hataridahan na dob matoras hanami mangkagoluhkon Ambilan Namadear in. Pasu-pasu Ham ma hanami haganup kuriaMu, ibagas Jesus Tuhan nami. Amen. Hundul ma kuria. Saat ku masuk ke hadirat-Mu, ku tersungkur dan sembah-Mu. Ku persembahkan korban syukurku yang terbaik bagi-Mu. Ku bawa korban syukur ke tempat kudus-Mu, Tuhan. Hatiku limpah dengan syukur, sebab Tuhan baik selamanya. Ku bawa korban syukur ke tempat kudus-Mu, Tuhan. masuk ke hadirat-Mu, ku tersungkur dan sembah-Mu. Ku persembahkan korban syukurku yang terbaik bagi-Mu. Ku bawa korban syukur ke tempat kudus-Mu, Tuhan. Hatiku limpah dengan syukur, sebab Tuhan baik selamanya. Ku bawa korban syukur ke tempat kudus-Mu, Tuhan. Hatiku limpah dengan syukur, sebab Tuhan baik. Oh, sebab Tuhan baik. Ku bawa korban syukur ke tempat kudus-Mu, Tuhan. Hatiku limpah dengan syukur, sebab Tuhan baik selamanya. Ku bawa korban syukur ke tempat kudus-Mu, Tuhan. Hatiku limpah dengan syukur, sebab Tuhan baik. Oh, sebab Tuhan baik. Kuria ni Tuhan, age hita haganupan, domma buei ijalo hita pasu-pasu ni Tuhan. Janah songon topikta sadari on, ai ma dos do i lobei ni Tuhan hita haganup. Halani ai, dear patut do sombah hita hu Tuhanta, mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan, halani domma buei pasu-pasu ni Tuhan. Halani ai dodingkon hita ma doding hubani Tuhan Naibata, marhitei doding puji-pujian, Haleluya nomor 304, sada goran na majenges humbani ganup goran in, goran ni Tuhan Jesus, in do sijengesan in. Sada goran na majenges humbani ganup goran in, goran ni Tuhanta Jesus, Sai dodingkon ma goranni, laho manaksihon in. Paima das hita hu surga, laho manombah Tuhan in. Dodingkon hita ayat na paopatkon. Sai dodingkon ma goranni, laho manaksihon in. Paima das hita hu surga, laho manombah Tuhan in. Goranmu, o Tuhan, sai dodingkononku in. Goranmu, Jesuski, na pamalum uhurhi. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Jesus Kristus, Tuhan na mapansing, anjaha na dob papansingkon hanami. Na mangaku do hanami, gati do lang ihargahon hanami hapansingon, na dob ilayakkon Ham bannami, marhite goluh na ibagas habutakon, pangkorhon ni hamajuon ni jaman. Lambin marbage do horja-horja hadousaon, na lang pitah pasedahon hauhuron, tapi dihut do pangkorhon ni naborit pardagingon. Lambin buei ma homa, na lang mangkargahon angkulani, marhite horja parriah-riahon. Mangindahi hasonangan, marhite na mamake narkotika pakon obat terlarang. Mambahen madabu hubani naborit na bajan. Holong ma atemu, sasap Ham ma dousanami, urasi janah iankon Ham ma uhurnami, marhite Tonduymu, ase lambin manggoluh ibagas hapansingon. Ham Tuhan, holongmu tumang do na iarapkon hanami bani pangindoannami on. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata baga-baga pasal hasasapan ni dousa. Age pe gerger dousanima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonku songon salju. Age pe gerger songon hio hasumba, putih do bahenonku songon hapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Tongon, dos do hita i lobei ni Tuhan. Halani ai, songon bagah-bagahni, domma isasap dousanta. Roh ma hita manombah hubani, marhitei doding, Haleluya nomor 474, ayat 1 pakon ayat 2. Roh do ahu nuan marsombah hu Bamu Tuhan, marsopotkon ganup dousa na borat tumang. Roh do ahu Hinan do ahu manlembang humbai dalanmu, ge domma buei ijin na hujalo holongmu. Dodingkon hita ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in. In do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing. Na manaron na parngit bani panorang ni si Pontus Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na mate bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob mate. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Salom ma hubani nasiam bapa, inang, na maposo, pakon dakdanak sekolah minggu, na mandihuti live streaming hun iananta bei. Kuria padaskon selamat ulang tahun hubanta, ai ma na ipungkah hubani tanggal 21 September, das hubani 4 Oktober. Eiffel Septialika Sinaga, 21 September. Inang Rosiana Gitma Purba, Bapa John Lukman Purba, Renat David Halomoan Pasaribu, tanggal 22 September. Bapa Arbanus Sinaga, Saptino Saputra Sinaga, Rafael Elkrisar Damanik, Alisa Ropina Maharani Saragih, Jesse Eleora Lamtiar Girsang, bani tanggal 23 September. Bapa Halim Gurning, Anisa Evalia, tanggal 26 September. Inang Rina Kristina, Basdrian Lolou de Sumbayak, Mikael Christopel Purba, Grace Angelin Damanik, tanggal 27 September. Bapa Darta Gautama Sinaga, tanggal 29 September. Ralph Timothy Elgera Bernanke Purba, tanggal 30 September. Inang Nyonya Bermaren Girsang, Inang Nyonya M.S. Purba, Inang Elperida Ani S. Napitu, Bapa Baktian Sipayung, Bapa Sintua Abdianto Hulu, Inang Desta Oktivia Sipayung bani tanggal 1 Oktober. Inang Penginjil Wanita Sortauli Sinaga, Inang Roni Torasima Tarigan, Inang Feliwati Panjaitan bani tanggal 2 Oktober. Inang Nyonya Jarisman Lingga tanggal 3 Oktober. Na parpudi, Inang Ani Rosita Purba, Inang Remila Okta Berliana Purba, Immanuel Hartanta Girsang, Mikael Sabrian Purba, bani tanggal 4 Oktober. Selamat ulang tahun ma hubani nasiam, Tuhan Yesus memberkati. Bogei hita tingting sipamasaon banta ibagas minggu on. Na parlobei ai ma mengenai sermon kuria. Sermon kuria online idalankon hita bani tanggal 8 Oktober 2020, ai ma manangkasi sibasaon bani tanggal 11 Oktober pakon 18 Oktober 2020. Na paduahon, ibadah live streaming. Totap do ope hita maribadah i rumahta bei. Bani partonggoanta Jumat na roh on, suhut ai ma sektor Makedonia, na marambilan ai ma Bapa Sintua Alpen Saragih. Parguru manaksihon atap belajar sidi, tetap ipungkah bani setiap ari Minggu, bani pukul 4 sore. Paopatkon, tumpuan online wanita ari Selasa, idalankon bani pukul 17 WIB, na marambilan ai ma Inang Penginjil Nursinta boru Manik. Awas Covid pandemi 2019. Songon ibotoh hita riap, torus do martambah bilangan na terkonfirmasi Covid-19. Anggo itorih hita i Sumatera Utara sonari, das hubani saminggu on domma adong 10.513 halak, anjaha bani minggu on martambah do sekitar 96 halak per ari. Sedangkan i kota Medan, bilanganni ai ma domma 5.561 halak, anjaha ibagas saminggu on martambah do 35 halak per hari. Domu hujai ipangindo hubanta riap, ase saling manjaga ma hita, mandalankon protokol kesehatan, ulang lupa memakai masker, mamboruhi tangan, anjaha manjaga jarak, ija pe hita, domu saling manjaga sada pakon na lain. Bani tanggal 15 Oktober, ibaen hita do pembinaan warga jemaat. Ai ma topikni, mencintai pasangan dalam penderitaan. Narasumberta ai ma Bapak Pendeta Yakub Desu Sabda, Ph.D., anjaha moderator ai ma Bapak Pendeta Jaharianson Saragih, Ph.D. Na parpudi sahali ai ma mengenai tingting parduiton. Anggo dong na hurang ibagas laporan nami mengenai tingting parduiton, boi sungkun nasiam ipatangkas holi hubani PMJ atau hubani bendahara kuriata. Majelis padaskon tarima kasih ma hubanta, na dob mambere toktok riap olop-olopta, na dob idalankon hita bani minggu na salpu, anjaha tarima kasih ma hubani nasiam anggota kuria, na dob mambere perpuluhan hubani Tuhan, anjaha na mambere banggal ni uhur hubani Tuhan. Pangindo hanami, ase hita ibagas haganup boi mambere tanggung jawabta hubani Tuhan, ai ma marhitei perpuluhan pakon na porlu marhadomuan bani kegiatan i gerejanta i GKPS Padang Bulan. Ai ma tingting banta sadari on, Tuhan Yesus memberkati, martonggo ma hita. Iahapkon hanami Tuhan, halani idop ni uhurMu do, boi idalani hanami goluhnami das hubani sadari on. Halani ibagas idop ni uhurMu do hanami boi mandalankon live streaming kebaktian nami bani sadari on. Halani ai Tuhan, terpuji ma Ham, sedo halani gogoh nami, sedo halani abat nami, tapi holong-Mu huben nami ibagas Tuhan Yesus. Mangkatahon tarima kasih hanami hu Bamu Bapa, halani hasoman nami sakuria, bapa, inang, na maposo pakon dakdanak sekolah minggu, na marulang tahun mulai tanggal 21 September das hubani tanggal 4 Oktober sadari on. Iondoskon hanami sidea hu Bamu Bapa, tarbatas do hanami mangidah aha na gabe pergumulan ni sidea, aha na gabe harapan ni sidea, haganup in idukung hanami sidea marhitei tonggo on, ase Ham ma bastu hubani sidea, mamasu-masu hasoman nami na marulang tahun. Ham ma mambere pertumbuhan haporsayaon hubani sidea, ase marbanggal sidea ibagas haporsayaon pakon panandaan hu Bamu Ham Tuhan Yesus ibagas goluh ni sidea. Anggo sidea Tuhan ibagas paruntolon pergumulan, Ham ma mangurupi sidea, mambere gogoh, ase ulang galei sidea, ase ulang gabe marholsoh sidea Tuhan, tapi sidea totap marpangunsandean pitah hu Bamu, halani holong-Mu hubani hasoman nami na marulang tahun ibagas 2 minggu on. Mangkatahon tarima kasih do hanami hu Bamu Bapa, hubani hasoman nami na sakuria, na dob mangahapkon holong-Mu hubani sidea. Sidea domma mambayar hu Bamu Tuhan, mambere tanda tarima kasih ni sidea hu Bamu marhitei galangan banggal ni uhur, songon ai homa perpuluhan na dob ibere hu Bamu. Ham ma mamasu-masu sidea Tuhan, kuria-Mu na mangahapkon holong-Mu ibagas goluh ni sidea. Boi sidea mambere tanda malas ni uhur ni sidea hu Bamu. Pasu-pasu Ham sidea ya Bapa. Mangelek hanami hu Bamu Bapa, ase hanami pe ibagas tanggung jawab nami sebagai anggota kuria, Ham ma mangonjar uhur nami, ase totap hanami marlajar martarima kasih hu Bamu, halani ibotoh hanami haganup in halani holong-Mu do huben nami. Halani ai paingatkon Ham hanami, ase boi bani ari-ari na roh on mambere banggal ni uhur hu Bamu, tanda ni malas ni uhur nami bani goluh nami. Domma ibogei hanami Tuhan tingting na masa pakon na sihol sipamasaon. Bapa, iondoskon hanami haganup rencana kerja ni kuria-Mu ibagas saminggu on. Mangelek hanami hu Bamu, ase Ham ma mangurupi hanami Tuhan ibagas mandalankon haganup program kerja ibagas saminggu on. Lang dong tuk gogoh nami, anggo lang Ham mangurupi hanami. Halani ai Bapa, pasu-pasu Ham, urupi Ham Tuhan haganup siparhobas na melayani Ham ibagas saminggu on. Tondi-Mu na pansing ma na mampargogohi sidea ibagas mangkobaskon pelayanan ibagas saminggu on. Songon ai homa Bapa, haganup kuria-Mu iondoskon hanami hu Bamu. Lang botoh hanami masing-masing aha na gabe pergumulan ni sidea, aha pe na gabe paruntolon, hangaluton, situasi na borat na ihadapi ni kuria-Mu bani sonari on. Ham ma jongjong i tongah-tongah nami. Ham ma mangurupi haganup kuria-Mu Tuhan, ibagas haganup pergumulan na idompakkon sidea. Ase kuria-Mu torus mardalan, manjolom hata-Mu, mandalankon hata-Mu. Ai do na gabe gogoh nami mandalani goluh bani pandemi COVID-19 on. Songon ai homa Tuhan, niombah ni kuria-Mu na marlajar melalui daring, botoh hanami lang urah situasi on. Mangelek hanami hu Bamu, ase niombah nami Tuhan, na mandihuti parlajaran secara daring han rumah. Bere Ham hubani sidea malas ni uhur, age pe borat na ihadapi sidea. Bere Ham hubani orang tua kesabaran ibagas mandidik, mamparhatehon niombah na marlajar secara daring. Pitah hu Bamu do iondoskon hanami haganup niombah nami Tuhan na marlajar, na mulai TK das hubani SMA. Songon ai homa Tuhan, niombah ni kuria-Mu na marlajar i perguruan tinggi, na dong i kota Medan pakon na luar kota Medan. Ham ma mangurupi sidea Tuhan. Lang sanggup hanami orang tua paingatkon sidea, tapi pitah hubamu do hanami marpangunsandean. Urupi Ham sidea Bapa, pasu-pasu Ham niombah nami. Na daoh hubennami. Porsaya do hanami, Ham do tongtong na mangkasomani manramoti niombah nami. Bapa ibagas Tuhan Yesus, age pe lang isobutkon hanami sada persada Tuhan, kuriamu na sedang ibagas pemulihan. Borat do pangahap ni sidea ibagas situasi on. Mangahap hanami Tuhan, ibagas situasi pandemi COVID-19, ibagas hanami na mandompakkon pemulihan, hubamu ma hanami marondos Tuhan. Hasoman nami, bapa inang, na lang isobut hanami goranni sada persada, tapi ibotoh Ham sidea marsada-sada i inanni bei. Ham ma bastu hubani sidea. Ham ma pataridahkon kuasamu hubani sidea. Ase sidea lang gabe galek haporsayaon ni sidea ibagas situasi pemulihan in. Iondoskon hanami Bapa, haganup orang tua nami na lansia. Pasu-pasu Ham sidea Bapa. Urupi Ham sidea. Pitah ibagas Ham do sidea boi margogoh. Pitah ibagas Ham do boi sidea marmalas ni uhur. Songon ai homa Tuhan age haganup kuriamu, ija pe hanami mandihuti live streaming on, pakon haganup hanami na mandihuti live streaming on. Iondoskon hanami ma goluh nami saminggu on hubamu. Urupi Ham hanami Tuhan. Hasomani Ham hanami. Ramoti Ham hanami mandalani goluh nami ibagas saminggu on. On ma tonggo elek-elek nami Tuhan. Tongkin nari sihol ibogei hanami hatamu, pasu-pasu Ham inang pendeta nami. Tondimu na pansing ma na mambere gogoh hubani. Ase hatamu gabe rigapan bani goluh nami Tuhan, ibagas mandalani ari-ari ni goluh nami bani panorang pandemi COVID-19 on. On ma elek-elek nami hubamu Tuhan, sahali nari iondoskon hanami pemerintah nami Tuhan, hapusat tas hubani tingkat na paling terkecil. Ase boi sidea ibere Ham hapentaran hubani sidea, naha na laho mangatasi pandemi COVID-19 on. Songon ai homa tenaga medis, iondoskon hanami sidea hubamu, tenaga medis na dong i kuria nami, na mandompakkon horja ni sidea berhadapan langsung pakon COVID-19. Ham ma bastu hubani sidea. Urupi Ham sidea Tuhan, pargogohi Ham sidea, ase sidea boi totap ibagas malas ni uhur, age pe borat na ihadapi sidea mangkorjahon tugas ni sidea. Tarima kasih ma hubamu Bapa, ibagas goran ni Tuhan Yesus hanami martonggo. Amen. Kuria ni Tuhan, sihol ma jaloonta hata ni Tuhan marhitei ambilan na sihol ipadas inang panditata, halani ai pasirsir hita uhurta marhitei doding Haleluya nomor 391, ayat 1 pakon ayat 3. Majagiah do goranmu, Naibata simada haganup. Majagiah do Mata ni ari pakon bintang torang, bulan pe hot do marsinondang. Ham do Tuhan, na patupahon in, ase jore haganupan. Dodingkon hita ayat 3. Ibagas tonggo ma hita. O Tuhan Naibata nami, sihol do hanami marjumpah pakon Ham marhitei hataMu. Ase suruh Ham ma TonduyMu na pansing in mangajari hanami laho mangarusi hataMu. Ase boi hanami mangkagoluhkon hataMu ibagas goluh nami ari-ari. Marsahap ma Ham Tuhan, sirsir do hanami manjalo hataMu. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Hita haganupan kuria ni Tuhan, hata ni Naibata bani sadari on tarsurat bani 1 Musa bindu 2 ayat 18 das 25. 1 Musa bindu 2 ayat 18 das 25. Ase ibasahon nami ma hubanta haganupan. Dob ai, nini Naibata Jahowa ma, seng dear jolma in punjung, hubahen ma bani sada pangurupi gabe parangguanni. Dob ai ijadihon Naibata ma humbani tanoh ni sagala binatang na i darat, pakon sagala manuk-manuk na i awang-awang. Iboan ma ganupan ai hubani si Adam. Ia ho mangidah, atap sonaha bahenonni gorani ai, anjaha ia in ibahen si Adam gorani haganup na marhosa ai, lanjar ai do goranni. Jadi ibahen si Adam ma gorani sagala pinahan-pinahan ai, pakon sagala manuk-manuk na i awang-awang ai, ampa sagala binatang na i darat, tapi bani jolma ai seng dong jumpahsi pangurupi gabe parangguanni bani. Dob ai renges ma modom si Adam ibahen Naibata Jahowa, jadi ibuat Naibata ma rusuk ni sada, dob ai itutupkon ma daging hubani ianan ai. Ijadihon Naibata Jahowa ma sada naboru humbani rusuk na binuatni ai humbani si Adam, dob ai itogu ma ia hubani si Adam. Jadi nini si Adam ma, on ma da holi-holi humbani holi-holiku, anjaha daging humbani dagingku. Naboru ma ia goranon, halani humbani dalahi do ia ibuat. Halani ai, itadingkon ni dalahi do bapa pakon inangni, laho mangkasomani parinangonni, gabe sada daging ma sidea. Ia sidea na dua ai, si Adam pakon parinangonni ai, talanjang do, tapi seng marsiailaan. Ai ma dasni. Hita kuria ni Tuhan na nihargani Naibata Tuhan, pada abad kedua di Junani, Ada seorang bernama Galen. Dia adalah seorang filsuf dan ia juga adalah seorang dokter. Ia menyodorkan sebuah teori tentang pembedaan laki-laki dan perempuan. Menurut Galen, laki-laki memiliki kelamin lebih menonjol, sedangkan perempuan itu memiliki kelamin mini dari laki-laki dan lebih rendah kualitasnya. Artinya, Galen ingin menyebutkan bahwa kelamin laki-laki lebih sempurna daripada kelamin perempuan. Implikasinya, laki-laki dianggap lebih sempurna daripada perempuan. Hape, teori Galen on na mambedahon dalahi pakon daboru on ternyata mempengaruhi buei jolma bani jaman na sapari age ronsi bani jaman sonari on. Hal on boi taridah marhitei pendapat-pendapat bapa-bapa gereja na sapari. Songon Agustinus, bapa gerejata, mangkatahon dalam penciptaan bahwa yang disebut gambar Allah itu adalah laki-laki, sedangkan perempuan bukan gambar Allah. Peran perempuan hanya untuk melahirkan anak dan membesarkan anak. Sonai homa Thomas Aquinas, sahalak bapa gerejata hinan, mangkatahon, perempuan itu adalah laki-laki yang tidak sempurna. John Chrysostom pe mangkatahon, perempuan itu hanyalah gambar dari gambar, dan sehingga posisi dan kekuasaan laki-laki itu jauh lebih besar daripada perempuan. Lang pitah bapa-bapa gereja, tapi para filsuf na terkenal, na margoran Plato pe ongga manobutkon bahwa perempuan hanya untuk pemenuhan kebutuhan reproduksi dan nafsu seksual laki-laki. Sedangkan Aristoteles mangkatahon, perempuan itu sederajat dengan budak karena ia tidak sempurna seperti laki-laki. Humbani pendapat-pendapat bapa-bapa gereja, age ronsi para filsuf on, boi ididah hita bahasa gijangan do posisi ni dalahi marimbang posisi ni daboru. Dalahi ai ma jolma na sempurna, janah daboru ai ma jolma na lang sempurna. Janah posisi naboru sandiri pe irendahkon, pakon lang iperhitungkon. Pakon hata na legan, perempuan mengalami diskriminasi karena jenis kelaminnya adalah perempuan. Hita ganupan kuria ni Tuhan, lang pitah bapa gereja, lang pitah para filsuf, ternyata budayata sandiri, budaya Simalungun pe, na manganut sistem patrilineal, na ija dalahi sebagai pamboan marga. Marhitei ai harganan do dalahi marimbang daboru. Bueinan do ibere prioritas bani dalahi marimbang bani daboru. Atap ai pendidikan, atap ai harta benda, atap ai kesempatan pakon na legan. Perbedaan posisi dalahi pakon naboru on pe boi tarhidah marhitei istilah-istilah na ijumpai hita bani budayata, bani falsafahta. Songon na iboto hita, adong istilah na mangkatahon pargotong pakon parsondu. Songon na iboto hita homa bahasa pasangan ni gotong, sasintongni ai ma bulang. Tapi mase pargotong isobutkon bani goran ni bapa, parsondu isobutkon bani goran ni inang. Pasangan gotong ai ma bulang. Tapi mase bani falsafahta isobut pargotong pakon parsondu. Sasintongni sihol martuduh-tuduh bani peran atap horja ni dalahi pakon daboru. Pargotong sasintongni sihol patuduhkon ai ma pasal horja ni bapa ai ma i luar rumah. Manghadiri pesta, manghadiri horja adat, manghadiri horja na sangap-sangap ai. Halani somalni bapa mamake gotong ai ma bani acara-acara tertentu. Sedangkan parsonduk na marasal humbani kata sonduk ai, sasitongni martudu-tudu bani peran inang i lingkup domestik atap rumah tangga. Na mararti marmasak, manusi, manapu pakon na legan. Humbani falsafahta ai pe boi taridah tene, bahasa dalahi atap bapa berperan di wilayah publik, sedangkan daboru perempuan berperan di wilayah domestik atap rumah tangga. Hita ganupan, anggo hinan para filsuf, bapa-bapa gereja, age ronsi budayata sandiri pe, na iciptahon pendahuluta, leluhurta sapari, tontu sidea ipengaruhi bani jaman ni sidea, na ija ilmu pengetahuan lape canggih songon na sonari on. Pengetahuan ni jolma pasal gender, pasal seksualitas, age ronsi pasal pemikiran-pemikiran sains, lape terbuka songon sonari on. Tapi anggo bani jaman sonari on, hita totap do berpikir songon para filsuf ampa bapa-bapa gereja ai, age setuju bani budayata na mendiskriminasi perempuan atap daboru, mararti domma mundur pemikiranta. Ai lang mararti ketinggalan jaman do hita. Ai lang mararti domma mundur piga-piga langkah do hita. Halani ai porlu tumang tulimat hita mengikuti perkembangan jaman ampa perkembangan ilmu pengetahuan, ase ulang hatadingan hita, ase ulang manggoluh di jaman now, tapi berpikir jaman old. Tapi sebaikni ai ma manggoluh hita jaman now, janah berpikir hita di jaman now homa, supaya kita tetap merayakan hidup setiap hari. Hita ganupan kuria ni Tuhan, bani teksta sadari on sihol hita manangkasi, aha do sasintongni hata ni Naibata pasal hajongjongan dalahi pakon hajongjongan ni daboru. Bani teksta sadari on ai ma bagian humbani kisah panopaon, kisah penciptaan. Songon na iboto hita, bani buku 1 Musa bindu 1, Naibata manopa jolma dalahi pakon jolma naboru, ai ma songon rupani. Tapi bani buku 1 Musa bindu 2, muncul use barita panopaon, secara khusus pasal panopaon jolma dalahi pakon jolma naboru ai. Bani buku 1 Musa bindu 2, sasintongni laho patorangkon pasal parumahtanggaon atap perkawinan ni jolma. Maningon idingat hita ijon tene, kisah panopaon mararti kisah mula-mula dunia diciptakan. Halani ai, tujuan ni Naibata bani panopaon on ai ma, ase margargar ma ganupan tinopani laho mangisi dunia on. Hita ganupan, ijon tangkas isobutkon pasal panopa ni jolma ai. Parlobei itompa Naibata ma jolma dalahi, ai ma humbani orbuk ni tanoh. Dob ai ipungkah Naibata Jahowa ma pohon i Eden, janah inahkon ma jolma dalahi ai ijai janah iarahkon, ase marramotkon pohon i Eden ai. Tapi Naibata mangidah bani ayat 18. Seng dear jolma in punjung, hubahen ma bani sada pangurupi gabe parangguan. Ijon ma ipungkah kisah romantisme dalahi pakon naboru na parlobei ai. Hata seng dear jolma in punjung. Dalam bahasa Indonesia dikatakan tidak baik manusia itu seorang diri saja. Halani ai, i pohon Eden ai, pitah jolma dalahi ai salaksi na tading. Jadi porlu do adong hasomanni. Hata pangurupi bani bahasa Heber ai ma ezer. Hata ezer on adong 19 hali isobutkon bani Padan na Basaia, tapi 16 hali hata Ezer on itujuhon bani Tuhan Naibata sebagai pangurupi ni jolma. Janah pitah tolu hali ipergunahon bani jolma na mangurupi sesama jolma. Janah hata Ezer na tolu hali ai ipergunahon bani kisah panopaon on. Tontu gati do itangar hita istilah Eben Ezer. Tuhan adalah penolong. Anggo Naibata ai ma Ezer ni jolma, atap sipangurupi ni jolma, mararti gogohan do Naibata selaku sipangurupi marimbang jolma na iurupi. Halani ai hata Ezer on ulang ipados hita pakon istilah sonari on ai ma dengan istilah pembantu atap sipangurupi na songon i rumahta ai, yang dianggap sebagai pelengkap dan tidak penting. Tapi hata Ezer on ai ma patuduhkon ia memiliki kekuatan yang lebih. Halani ai ia boi mangurupi atap ia boi menolong orang untuk ditolong. Jadi Naibata mambere sipangurupi bani jolma dalahi ai i pohon Eden ai, ai ma gabe hasomani. Sedo jolma na galek, tetapi ai ma jolma na gogoh. Ia ai ma Ezer, sipangurupi na gogoh. Tapi adong hata selanjutni na mangirikkon hata Ezer, ai ma parangguan. Dalam bahasa Indonesia disebutkan sepadan, dan dalam bahasa Ibrani disebut kenegdo. Hata kenegdo on mararti ai ma sejajar, setara, sama kuatnya. Jadi hata kenegdo on sihol patuduhkon bahasa Ezer atap sipangurupi ai sedo lobi gijangan posisini marimbang na iurupi bani kisah panopaon on. Tetapi ia ai ma sejajar, ia setara pakon na iurupi. Jadi talar ididah hita ijon bahasa Naibata manopa hasoman sipangurupi bani jolma dalahi ai, sedo lobi gogohan ia marimbang dalahi ai. Atap sedo mararti superior ia humbani jolma dalahi ai. Tetapi sasintongni sidea ai ma sejajar. Dalahi ai pakon sipangurupini ai ma daboru ai. Ai ma artini sepadan, saparangguan, songon na isobutkon bani kisah panopaon on. Hita ganupan, jadi kita bisa melihat di sini, kalau bapak-bapak gereja dan para filsuf dan juga budaya kita sendiri menempatkan perempuan lebih rendah dari laki-laki, atau memandang perempuan lebih rendah dari laki-laki, maka sesungguhnya itu tidak sesuai dengan maksud penciptaan Tuhan. Karena Tuhan menciptakan laki-laki dan perempuan adalah setara, sepadan, sama kuatnya. Keberadaan laki-laki dan perempuan adalah saling melengkapi, saling menopang. Karena itu mereka diciptakan setara. Selanjutnya, bani ayat 19 dan das 20, Naibata sihol patuduhkon ise do hasoman pangurupi na gabe parangguan ni jolma dalahi ai. Halani ai ijadihon Naibata ma sagala binatang na i darat, pakon manuk-manuk na i awang-awang, sagala pinahan, tapi lang ijumpai pangurupi gabe parangguanni ai. Dia tidak menemukan penolong yang sepadan. Jadi, boi ibayangkon hita tene, betapa kesepiannya manusia laki-laki itu di Taman Eden. Karena ia tidak memiliki teman penolong yang sepadan. Mungkin itu sama seperti kita. Kalau kita pergi ke tempat yang asing dan kita tidak mengenal orang-orang di sana, tidak menemukan halak Simalungun songon hita on, tentu kita merasa kesepian. Kita tidak memiliki teman untuk berbagi cerita, berbagi perasaan, berbagi pengalaman. Pasti sangat kesepian. On ma na ibayangkon hita pasal jolma dalahi atap si Adam ai, sanggah ia i pohon Eden ai. Lang adong hasomanni na saparangguan. Halani ai bani ayat 21, renges ma modom jolma dalahi ai ibaen Naibata, ijon isobutkon jolma dalahi ai, ai ma Adam ai, na mararti manusia dari tanah. Isobutkon ijon sanggah modom ia, ibuat ma rusukni. Dob ai ijadihon Naibata ma sada naboru humbani rusukni ai. Janah itogu ma ia hubani si Adam. Jadi anggo Naibata manopa si Adam humbani orbuk tanoh, tapi naboru ai humbani rusuk ni jolma dalahi atap si Adam ai. Tontu sukun-sukun do hita, mase humbani tulang rusuk ibuat Naibata? Mase humbani tulang rusuk ibuat Naibata jolma naboru ai? Mase lang humbani tulang na i nahei atap tulang na i ulu? Ternyata on mambere pesan homa hubanta. Tulang rusuk ni jolma secara anatomi tubuh marianan i tongah-tongah akula ni jolma. Janah tulang rusuk ai melindungi organ tubuh yang vital, seperti jantung, hati, paru-paru, dan sebagainya. Jadi peran tulang rusuk on dohor pakon istilah ezer nokan ai, mangurupi atap menolong. Naibata lang membuat humbani tulang na adong i nahe, laho menjadihon jolma naboru ai ase irendahkon. Atap Naibata lang menjadihon jolma naboru ai humbani tulang na adong i ulu on, ase ulang homa ia merasa dirinya lebih tinggi, superior. Tapi Naibata manjadihon jolma naboru ai humbani tulang rusuk na adong i tongah-tongah on. Ai ma ase setara, sejajar pakon jolma dalahi ai. Lagi-lagi konsep kesetaraan ididah hita ijon antara dalahi pakon daboru. Hita ganupan, isobutkon ijon, itogu Naibata ma naboru ai bani Adam. Jolma dalahi ai bani ayat 23 ididah hita, dob konsi ai ia mintor mangkatahon, on ma da holi-holi humbani holi-holiku, anjaha daging humbani dagingku. Naboru ma ia goranon, halani humbani dalahi do ia ibuat. Anggo ibasa hita ayat on, kira-kira boi do ibayangkon hita songon ekspresi ni si Adam on. Pasti ia berkata dengan penuh semangat. Pasti ia berkata dengan penuh gembira. Pasti ia berkata dengan penuh sukacita. Halani domma jumpahni ai ma hasoman saparangguan. Hita ganupan, kalimat naboru ma ia goranon halani humbani dalahi do ia ibuat. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, ia akan dinamai perempuan, sebab ia diambil dari laki-laki. Seringkali kalimat ini dipakai untuk melegitimasi kekuasaan laki-laki. Bahwa laki-laki lebih tinggi posisinya daripada perempuan, karena perempuan diambil dari laki-laki. Padahal, bani bahasa Heber, kata perempuan ai ma isya. Janah ia marasal humbani kata ishi, yang berarti laki-laki. Jadi, perempuan diambil dari laki-laki, isya diambil dari ishi, menunjukkan pada akar kata. Janah kata ibuat atap iambil dalam bahasa Heber isobut hakal. Kata hakal on ternyata memiliki buei arti. Jadi dia tidak hanya berarti kata diambil, tapi boleh juga artinya adalah kawin, dibawa, dan dijadikan istri. Halani ai, anggo ibasa hita ulaki marhite istilah atau pengertian na legan, ia dinamai perempuan sebab ia dibawa kepada laki-laki itu. Ia dinamai perempuan karena ia menjadi istri dari laki-laki itu. Halani ai hita ganupan na sihol isobutkon nami ijon, bahasa legitimasi perempuan itu rendah kedudukannya karena ia diambil dari laki-laki, itu adalah tidak benar. Karena ternyata istilah yang disebutkan di sini hendak mengatakan bahwa perempuan itu dibawa kepada laki-laki itu, dijadikan istri bagi laki-laki itu. Hita ganupan kuria ni Tuhan, bani ayat 24. Halani ai tadingkon dalahi ai do bapani pakon inangni, laho mangkasomani parinangonni, gabe sada daging ma sidea. Boi ra agak tarsonggot do hita mambasa on tene. Somalni bani budayanta na patriarki on, songon hita halak Simalungun, naboru do na manadingkon bapa pakon inangni, laho mangkasomani paramangonni. Tapi ijon justru kebalikanni. Dalahi ai do manadingkon bapa pakon inangni, janah ia pe marayakkon parinangonni ai. Mase boi sonai tene? Ternyata bani Israel kuno hinan, naboru ai ma pusat segala sesuatu. Tradisi matriarki, sedo tradisi patriarki. Bahasa perempuan itu menjadi pusat segala sesuatu. Halani ai ihatahon, dalahi do manadingkon orang tuani, laho manjumpahkon parinangon. Dob konsi ai, kalimat gabe sada daging, sihol patorangkon alasan dalahi manadingkon orang tuani. Anggo hinan, sanggah etek ia, masih dalam embrio bayi, ia satu daging dengan orang tuanya di dalam perut ibunya. Tapi sonari ia sada daging pakon parinangon. Sada daging patuduhkon hasadaon na erat, na lang terpisahkon, atap lengket dan tidak terpisahkan. Hata sada daging menunjukkan pada perkawinan ni jolma dalahi pakon naboru. Halani ai dalam perkawinan, suami pakon istri, sidea lang boi terpisahkon satu sama lain, selain maut yang memisahkan. Karena mereka sudah menjadi satu tubuh. Janah ihatahon homa, bani ayat parpudi ayat 25, ia sidea na dua ai, si Adam pakon parinangon ai, talanjang do, tapi seng marsihailaan. Telanjang ijon artinya keterbukaan, transparan, tidak ada yang ditutup-tutupi. Ini adalah hakikat dari hubungan suami dan istri sebagai satu daging itu. Hita ganupan kuria ni Tuhan. Humbani perikop on boi ididah hita bahasa Naibata manjadihon jolma dalahi pakon jolma daboru ai ma setara, sejajar, selevel. Sidea ai ma sama-sama imago Dei, sama-sama gambar Allah yang sempurna. Halani ai, tindakan merendahkan, melecehkan, menyepelekan perempuan adalah tindakan yang tidak sesuai dengan tujuan penciptaan Allah. Karena Allah menciptakan laki-laki dan perempuan adalah setara. Ezer kenegdo, yaitu penolong yang sepadan. Karena itu, tindakan yang merendahkan, menyepelekan, melecehkan perempuan itu tidak sesuai dengan firman Allah, seperti di dalam perikop kita hari ini. Tapi jaman sonari on, mase ma terjadi praktek songon jaman na sapari. Mase tong tartangar barita naboru diperlakukan seperti budak, seperti mesin reproduksi yang menghasilkan banyak anak, atau pemuas nafsu dari laki-laki. Mase totap tartangar hita perempuan direndahkan, dihina, dan disepelekan. Barita i surat kabar na ikutip nami humbani surat kabar nasional Kompas manobutkon bahasa i Aceh ada seorang perempuan yang lagi baru melahirkan, ia dipukuli oleh suaminya. Sonai homa adong homa i Brazil adong berita, seorang suami menggorok leher istrinya yang sedang hamil karena ia tidak mau disuruh oleh istrinya untuk menjaga anak mereka. Berita-berita miris seperti ini masih banyak terjadi kita dengar di lingkungan kita, di sekitar kita. Mengapa itu terjadi? Karena perempuan masih dianggap sebagai makhluk yang rendah sehingga pantas diperlakukan demikian. Baru-baru ini kami menyuarakan tentang peristiwa kasus kawin tangkap di Sumba. Ada tradisi pada sebagian wilayah di masyarakat Sumba, Ketika seorang laki-laki menyukai seorang perempuan, maka ia boleh mengambil secara paksa perempuan tersebut tanpa persetujuannya. Entah perempuan itu lagi di pasar, entah perempuan itu lagi di rumah, entah perempuan itu lagi di gereja, ketika laki-laki itu suka kepada perempuan itu, maka ia bisa menangkapnya dan membawanya ke rumah untuk dijadikan istrinya. Dan ketika perempuan itu sudah sampai di rumah laki-laki itu, maka itu artinya ia tidak boleh lagi keluar dari rumah itu, karena ia sudah dianggap kepemilikan dari laki-laki tersebut. Mungkin kita terkejut dan kita mengatakan, apa iya masih ada kisah seperti itu di negeri kita pada zaman now seperti ini? Ternyata masih ada. Korban banyak berjatuhan. Dan mengapa itu terjadi? Itu terjadi karena memandang perempuan itu hanyalah seperti barang. Perempuan itu bahkan seperti binatang yang bisa diperlakukan sesuka hatinya. Dan tindakan itu adalah tindakan merendahkan perempuan. Oleh karena itu, kami bersuara untuk menolak praktek-praktek yang berbalut atas nama budaya tersebut. Karena itu adalah tidak sesuai dengan firman Tuhan bahwa manusia laki-laki dan perempuan adalah setara. Secara khusus di Indonesia sonari on, angka kekerasan seksual cukup tinggi terjadi. Laporan dari Komnas Perempuan cukup mengejutkan. Kasus inses, ya, ini hubungan seksual sesama darah, seperti bapak kepada putrinya, cukup tinggi di Indonesia. Kekerasan seksual itu terjadi karena perempuan dijadikan sebagai objek seks dari laki-laki. Untuk itu, kembali lagi saya bersama dengan para perempuan berpendidikan teologi di Indonesia atau yang disebut dengan Perwati, bersama dengan elemen masyarakat, lembaga-lembaga jaringan, sedang berjuang agar rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual boleh disahkan oleh DPR RI, sehingga perempuan mendapatkan perlindungan hukum dan ia juga mendapatkan pemulihan dari kekerasan seksual ini. Sahali nari hita haganupan kuria ni Tuhan, teksta sadari on pasingatkon hita. Dos do dalahi pakon naboru i lobei-lobei ni Tuhan. Kita ini semua adalah sama. Sama-sama ciptaan Tuhan. Sama-sama gambar Allah yang sempurna. Oleh karena itu, marilah kita saling mengasihi. Marilah kita saling menghormati. Marilah kita saling menghargai. Karena kita adalah ciptaan Tuhan yang sama sempurnanya. Saya akan membacakan untuk yang terakhir ini tulisan dari Aurelius, seorang filsuf pendidikan yang lahir di Tagaste, yang kemudian ia digubah oleh Del C. Hedley. Ia menuliskan demikian. Perempuan diciptakan dari tulang rusuk pria, bukan dari kepalanya untuk berada di atasnya, juga dari kakinya untuk diinjak, tapi dari sisinya menjadi setara, dekat lengannya untuk dilindungi, dan dekat dengan hatinya untuk dicintai. Perempuan diciptakan dari rusuk laki-laki, bukan dari kepalanya untuk menjadi atasan, bukan pula dari kakinya untuk dijadikan alas, melainkan dari sisinya untuk menjadi mitra sederajat, dekat dengan lengannya untuk dilindungi, dan dekat dengan hatinya untuk dicintai. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan Naibata nami. Bani panorang on domma marsahap Ham marhitei hataMu. Ipasingat Ham do hanami Tuhan, ase boi hanami marsihaholongan, marsihargaan, dalahi pakon daboru, na matua pakon naposo, ibagas pargoluhan nami. Ipasingat Ham do hanami Tuhan, bahasa setara, sepadan, sejajar do hanami itompa dalahi pakon daboru. Halani ai Tuhan, ajari Ham ma hanami, ase boi do hanami mandalankon hata-Mu on i tongah-tongah pargoluhan nami, marhitei pataridahkon pangaba na marsihormatan do hanami. Hata-Mu do na dob ijalo nami, ase ai ma totap marianan ibagas goluh nami ari-ari, ase tongon Tuhan hata-Mu marbuah, janah boi do buah-buah ni ai Tuhan inikmati, ijalo buei halak. Tarpuji janah sangap ma goran-Mu Tuhan, marhitei hata-Mu na dob ijalo nami. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham tonggo nami on. Amen. Hita ganupan kuria ni Tuhan, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 116, ayat 17 das 18. Bamu ma galangkonku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa, hugalari ma, hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, harohan ni haganup, hun Bamu do harohan ni pasu-pasu hubanami. Ibere Ham do banami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu in banami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurMu ampa pasu-pasuMu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangonnami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeiMu. Ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasuMu in, marhitei na pasautkon harosuhMu humbani gogoh, pikiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Dodingkon hita Haleluya nomor 5 ayat 4. Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pamaku. Ai Ham do simada harajaon pakon hagoluhan ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipaju begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan binahenni ai. Jalo ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu banta ganupan, horas.